Ниңә ҡабарына ғына тораһың? Һин бер йән айыуы. Күп әйткәнем бар, мин мәсетле малай тип. Ауыл малай түгел һин, айыу малайы. Сеү бит, сеү. Не булды? Не тауыш ҡуптараһығыҙ? Айыу һамаҡ йөрөй бит мынау. Айығыма лап итеп басты. Ауыл күркә кеүек ҡабарына. Аңлашылды. Икегеҙ ҙә килешкәнһегеҙ икән. Ғәм халыҡ алдында бер-берегеҙҙе кәмһетәгеҙ. Бер-береңә исем ҡушыу, үсекләшеү насар ғәҙәт икәнен Беләбеҙ. ғәйебегеҙҙе танығас, бик яҡшы. Улайһа, Сәңгелдәк ҡарға йылған дуҫтарыбыҙҙы сәләмләйек. Сәләм ҡыҙлары ҡоштар. Сәләм егеттәр, бөркөттәр. Шулай итеп, бөгөн Сәңгелдәкте йәнлек ҡоштарға, хайуандарға бағышлайбыҙ. Не аптырап ҡалдығыҙ? Студияла күркә менән айыу, телевизор артында аҡҡоштар менән бөркөттәр. Так, а мин кем улайһа? Өкөйҙәр аҡыллы булыр бит. Һин дә аҡыллы, Әҙилә апай. Өкө икән, өкө. Тик мин бит яҡтыла насар күрәм. Күҙлек килтерегеҙ әле миңә. Өкө оҡшанымы хәҙер? О, ҡалай яҡшы күренә. Һеҙ күрмәгән нәмәләрҙе лә күрәм хатта. Нимә күрәһең? Һоро айыу менән аҡ айыуҙы. Шаяртма, Әҙилә апай. Юҡсы, ысын, ана урманға инеп киттеләр икәүләшеп. Һоромал аҡ айыу икеһе бергә йәшәмәй, Әҙилә апай. Күҙлегең дөрөҫ күрһәтмәй. Шулаймы ни? Ә һин ҡайҙан беләһең, нишләп бергә йәшәмәй? Уныһын Әҙилә апай һөйләй. Шулай бит. Хәйләкәр ҡыҙыҡай. Ярай, өкө булып булдырып булмаҫ. Үҙемсә, Әҙилә апайса һөйләйем. Һөйлә, Әҙилә апай. Ни өсөн аҡ айыу менән һоро айыу бергә йәшәмәй тиһегеҙ? Һеҙ беләһегеҙме? Ни өсөн? Юҡ. Сөнки аҡ айыуға урманда өҫө, унда уны серекәйҙәр талай. Ашарға йүнле ризығы ла юҡ. Ә һоро айыу һыуыҡтан ҡурҡа. Ул ҡара көҙҙөң өңөнә инә лә ҡыш буйы сыҡмай, йоҡлай. Һоро айыу менән аҡ айыу ысынында иһә туғандар. Һоро айыу әлбиттә олораҡ. Ул бынан бик күп йылдар быуаттар элек йәшәгән тиҙәр. Ә аҡ айыу һороноң яҡын туғаны. Бынан 600 000 йыл элек донъяға килгән ул. Латинса исеме диңгеҙ айыу тип тәржемә ителә. Һоро айыу ҡуйы урмандарҙы үҙ итә. Башҡортостанда ла айыуҙың тап ошо түрө йәшәй ҙә инде. Һоро айыу халыҡ-ара ҡыҙыл китапҡа, ә аҡ айыу Рәсәйҙең ҡыҙыл китабына индерелгән. Улар йыртҡыс, кеше өсөн хәүефле хайуандар булһа ла, һаҡлауға, яҡлауға мохтаж. Әҙилә апай, һинең ысын айыу күргәнең бармы? Юҡ, айыуға осрарға яҙмаһын, ҡасып та ҡотолоп булмаҫ. Алпан-толпан баҫып йөрөгән был йәнлек ҡарап тороуға ғына яй, әкрен генә һымаҡ, асынында бик тиҙ йүгерә тиҙәр. Сәғәтенә 50 километр тиҙлектә. Ого! Беҙ уны емеш-еләк, бал яратҡан, йөнтәҫ кенә йән эйәһе тип белһәк тә, йыртҡыс икәнен оноторға ярамай. Уф, тәнем земерҙәп китте. Күркә үҙенең ҡанатынан да ҡурҡа ти. Тағын башланығыҙмы? Ату йәнһөрәт күрәтмәйем. Ниндәй йәнһүрәт? Шаян айыуҙар тип атала йәнһөрәт. Ҡара. Көнө лә һуң бөгөн. Эс бошорғос. Иртәнән бирле яуа. Ямғырҙа беҙ йөрөмәйбеҙ. Футбол ғына етмәгәйне бында. Ә нимә уйнайбыҙ һуң улайһа? Донъя емермәй торған уйын. Мәсәлән, шашка. Шашкамы? Әйҙә. Aba. Һин уйнай беләһеңме һуң? Белмәй ни. Мин бит шашка буйынса чемпион. Ярай. Чемпион һайлайды. Ҡара, һиңә. Шулай, мин беренсе йөрөйөм. Мә. Улайһа, бына. Ә хәҙер уңдан йөрөйбөҙ. Бына шулай. Хоп! Йә, шунан. Еңелдеңме? Аҡтылы бер ҡасында еңелмәй. Мин йөрөйөм. Шулай, һәм шулай. Нимә? Улай уйнамайҙар.
Ярышта миңа шулай дигәннәр. Ә мин беләһеңме? Беләм. Шашка буенча чемпион, беләм. Әйдә икенче уен уйнayык. Мәсәлән, сиртеш. Пах. Юк. Әйдә, крестик-нолик уйнарга тәкъдим итәм. Крестик-нолик. Әйе. Был минем иң яраткан уеным. Шулаймы ни? Мин белмәгәйнем дә. Мә йөрө. Үзен хөрмәт иткән һәр ак аю үз нәмәне белергә тиеш. Азык табырга, боза йөзәргә һәм крестик-нолик уйнарга. Буларның барыгы да безгә әсә хөтү менән һиңгән. Без уны нәселдән-нәселгә тапшырабыз. Бик һирәктәр генә агаюды был уенда еңеп сыга ала. Һин еңелдең. Шулаймы? Бына һиңәме? Бәлки берәй икенче уен уйнап карыйк, Стәрле тамак. Каласык. Ондай кала юк. Бар, минем унда булганым бар. Ярай булайса. Октябрьск. Кренделинск. Юк ондай кала. Улайһа, кренделдер кайдан сыгам? Белгән килһә, мин яхшырак беләм. Географияны минең 5ле. Ярай булайса. Салават. Тундырма. Инде тундырма. Юк ондай кала. Нишләп булмаган ти? Нишләп булмаган? Шәп кала. Минем унда агаем яшәй. Агайың яшәй. Ярай, етте. Һин генә безнең барыһын да беләһең. Һин генә чемпион. Ана, тышта ямгыр туктаны. Киттек урамга. Юк ундай кала, юк бундай кала. Мин барыһын да беләм. Актылы. Бында тегеней посылка килгән. Яраткан кустыма тундырма калаһыннан. Килтер бында. Авыр гына. Шуннан хорлан. Бәлки киләһегә өләсәймә. Кренделинскига барып кайтырбыз. Хыры аюман ак аю бергә шала икән. Әкиәттә бөтен мәкәне тормышка аша. Теләк булһа, бөтен нәмәне тормышка ашырып сыгарга була. Акыллы, тырыш, юньсел булһагыз, максаттарыгыз тормышка ашыр. Ә мин үскәч актриса булам. Һин булай да артист бит. Әйе шул, хыялың ишле булын, тагын бер һөнәр уйла. Ә хәзер дусларыбыз белән хушлашайык та, таралышайык. Хушыгыз кызлар йондыздар. Сау булыгыз, батыр егеттер. Акыллы бит әлбәттә. Килә асрашканга тиклем дуслар.